Ikipat diu hitan, hiche sound system ho, generator ho hi Hope pun ama kiphalna ahin arrange ahin, phat masapen ten ama chunga kipa thu iphong uvin. Tujan a, chilai Sopijang kholai a, gospel meisel detna kin gon hi nupi lom, nute lom hon thil ijakai ahin semtup uva, amaho hin organize ahin bolna uva kona hi tujan phat na hi program iman diu ahin. Tua hi, hiche lai mun a hi, amasapen a Centenary Chairman pun meisel khat pen chu ipe uva, chilai a flag kitunna koma hi aman hal masapen intin, ahal jou teng ahile Upa S Chongloi aman taona neimanpi untin, chujou teng chule hiche lai a hi Lamdokan lang iche tou uva, Lamdokan mun a kong khu vahchoi la khat isah uva, tengle ihung suh uva Christa houbung a ilut diu. Christa houbung teng ahile nute dinga tulom jong iga sekhom diu hintin, program chu lasah lenkhomna a bou iman diu hijeh, thu sei tamlou diu hung hintin, phat masapen tah in thil jouse ibol masang uvin, isap diu thil khat aumin, jou tengle akhatna chu kum 100 chan eipui lhung uva Hatchungnung Pathen kati tengle loupi hen, loupi hen iti diu. Kuki Gospel Centenary kati tengle damsot hen, damsot hen iti diu. Christa jal a gimgenthei thoh ho, ja um hen, ja um hen iti diu. Kipana thupha vannoi losoh hen iti tengle Hallelujah, Amen iti diu hung hinte. Tengle hiche lai mun a hi nupi lom chairman le secretary nu jong gari chungin pang untin, chutengle la eiseipeh diuvin Upa Ngul hung hintin, tengle houbung upa lah a, akum upa pen koi hitam ahiloule pate ho, Centenary Vice Chairman pu jong gari chunga pang le phante, gari chunga ding ho vang hin meisel ichoi lou diu hinte. Tengle meisel idetna uva hin lungset tah in ikikah u feet 10 beh na, feet ijat jat ham beh ikikah diu hung ngai inte. Themthem tah a, mi thum thum ham, mi li li ham in kijot utin na. Achu chepeh diu vahchoi lasah puma pan ilah khom diu hung hinte. Ei, khong jong um ta. Tuhin lungset tah in chilai gari chunga hin Pa S Chongloi tung kati le kipa um inte. Microphone in noi langa ihung le feedback um ding ahi. Bluetooth speaker jong chu lungset tah in gari chunga hin in hengdoh jing uvo. Tua hi Tua hi chairman pun meisel halna hi amasapen in hin nei intin. Anei jou jou teng ahile, eima meisel chu suvahna thei thei ja idinna bou a kona chu suvah diu hung hintin, Upa pun taona hin man ding jou teng chule. Hei, chuteng chule joi jong isap diu hung hinte. Tun, chairman pu chu hoiya ding atai. Lai la hin ding o, scooty kom la pon. Tuhin. Hei. Line mi li li a ikijot diu hi o. Mi li li a meisel te ho chu kijot diu ahi. Tuhin Kuki Gospel Centenary Assam Gospel meisel detna Sopijang vangkho a amasapen in Gospel Centenary Chairman pun ein neipeh leu kipa um inte. Pathen loupina dingin. Meisel dang chu ipi jeng uva pha ham? Meisel dang chu ipi jeng uvo? Kipa ume, khut beng ute. Joi ga sam ta diu te. Kum 100 chan eipui lhung uva, Hatchungnung Pathen chu. Kuki Gospel Centenary, damsot hen, damsot hen. Christa jal a gimgenthei thoh ho, ja um hen, ja um hen. Kipana thuphan, vannoi loso hen. Hallelujah, amen. Tun, Upa Pun taona ga vanpi leu kipa um inte. Ipin eina kiginpi uvin lang, Paul in, kipah thanom jing un ti kit le vinge tia aga sei kit uvin a, ama khosung kul a um ahi. Hijeh in hung kum 100 eiga puilou Pathen ahi jeh hin, keiman amasapen tah in bonchau thalheng in, i kipat ding kon uva taona hin mang kate. Hallelujah. Amen. Ngailutna, hepina a dimset ka Pa ka Pathen. Van natouna, lei nakhongapna ahin, mu thei mu mo, thamkha thei thamkha mo jong aboncha nangma sem ahi. Pakai, hiche keiho, Kuki nam mite ngei jong Pakai Pathen, thingbul songbul houva, tina thing le lima touva, chuteng le Pakai Lhakai, dangchah a ka umnau mun ho a konin jong, nangman ka Pa ka Pathen, hitabang chun, nangman nei huhdoh le, muthim gam a kona, nangman khovah a, nangman nei puidoh uva, khovah chate kahi tauve ti ka kihet jal uva tukum, kum 2022 ni ahi. Hiche gospel kipana thupha, centenary kahung manna uva hin tu phat hung ahi Pakai. Hung kalsong doh ding le nangma thupha lhangsap ding le, chuteng ahile meisel hung ding hin gospel meisel kahung dit uva, kahung vaikon doh na diu va hin. Nangman lungset tah a, mipi kahi jeh uvin, tahsa gam a cheng kahi jeh uvin hethem lou tampi um jongle, keiho hin hepa na gam a ding le, lhagao gam a ding ahi. Nangma vahchoina le kinbolna, malsomna thah thah le kipana thah thah kanei theina dingin. Hijeh in nangman lungset tah in hung kipat doh ding kon uva, nangma koma hi chonse hatmo jong lang katao ve hi. Ka Pa ka Pathen nangman tabang chun tu phat na hi kahung kalson doh na diuva, gari machine thah thilbol theina a kalson doh ding mipi kahi jeh uvin hepa lamkah tuikah a jong kisumona thei ham ahilou a le, lungtheng sel a nangma vahchoi a ka kalson doh diu ahi jeh hin. Hitabang phat pha eipeh uva, nangma ni hin Hallelujah tin na min theng thangvah in na koma kipa thu kahin lhut kit in ahi. Pakai nangman ka phat nau na som in lang, kahung kipat uva kona jo chan geiya Lhagao Theng a eilekhuh uva, nung le ma a Pakai eisom diuvin, na van laltouna theng a kon Lhagao a nangman eichingtup jing diuvin, hicheng a hi ka Pakai Jesu Christa min theng tah pana ka tao hi. Hallelujah. Amen. Meisel ho chu ga kidet sau sau utin. Gari hi, gari chunga kal ding ho hung vo lungset tah in. Vice Chairman pu, teng ahile khong jong hi ni be, ngaito le hen phat te, Sopizang Christian Church lama jong chu khat na ready uvin lang. Kikah uvo, meisel i det tah leu lungset tah in kinai uvin. Meisel i det u le kikah utin. Lungset tah in. Gari a kona hi feet 10 be, feet suk kah u ngai te. Na sei di pa jong hung kouvin lang. Khong va ding chu road a i pat ding diu hinte, khong va ho vang gari chunga. Christa houbung thenga i kai teng u le, i bonchauva sandal kengkoh i sut diu. Lungset in Christa houbung a Lamka a chun, ana hetsah uvin lang touna ho jong. Aning ana koi u hen lang koimacha touna chunga i tou lou diu. Bonchauva i kiphel uva. Vahchoi la i sah khom diu hije. Nupi ho, amasapen in, houbung upa ho, mi li ga kigol teng vo. Mi li houbung upa ho, mi li. First line a hin houbung upa ho, mi li. Langa, nung langa ho chu, lang khun che ta di jeng uvo. Ngalsong ga nai ta di jeng uvo, lang khun. Line, mi li li. Line khat a, mi li chung um lou ding. Mi li li bou, hiti se, mi li chung. Kikah tah tah pan ding hung hinte. Khong va ding, khong va ding, aye hung tong o. I het diu chu nute masa di o, amasa na pa, upa ni jong ke nute hi di, ajona lam sese pasal ho hi di ve. Lungset in volunteer usher ho chun line hin ve un lang mi li li, mi li chu a form a hile nga jong hi thei di, mi li chun road a boncha a hop thei dingin. O loupi pen, nasa pat diu he. Khong va ding hung kal ta u. Hello, hello. Adin choi ten. Masala ngai pan mo vai le. O loupi pen. Ala ha di dan. Hallelujah, hallelujah, amen. Road chu ga block ti pou tin na. Lam ning ning a hin ga kigol u tin. Gate nai lam to, hoi lam lam ham chu ga kigol u tin. Ahi thei le, secretary pu te ho chun, pan ei ga la pi ve lang traffic lam hi. Just 3, 4 minutes ding hin ei ga vetpi leu kipa um inte. Pu Henlin request ka ga bol uve, Centenary min in loi ho jong chu ga seipeh thei le. Anung ama gari ho chomkhat hol ga bol thei jong le. Hung kijot jot jeng un lang, chilai mun a hi i khopi diuva, i bazar mun u khat ahi in, chilai mun a hi vahchoi la i ga sah diu hin tin, vel khat le le, bol loupi pen sau hi tiuvin. I sah jou teng uva ahile. Hallelujah, hallelujah, amen. Vantil te toh lungkhat in lou. Pathen thisan jal in. Salem tha tu la ka lengkhom. Hallelujah, hallelujah, amen. Oh, iti gil ta ka lungthim. Iti sang ta ka lungsetna. Tao te. Hallelujah. Chungnung pen a um ka Pathen. Tuphat a ka thilbol hi vannoi in amu hi le ka thil tang nge jeng uvin. Ka bol hi thil neo ahipoi. Ka pu ka pa te kum 200 masanga thilbol seibol a houva, hiche a kona, vana kona, Pakai Jesu Christa vannoi va ahung kum kha. Hiche va chun ka lah uva na ahin toh dan. Meisel a kahin vetsah uva, ka gamsung uva, keiho chenna chan uva, koimacha achang lou, amu lou, aja lou, um louva, mi jousen kahin mu dan u chu, tunia hi meisel khat a kona meisel hijat pi hi hung galkai a, hiche thil loupi tah kahin vetsah thei jal un Pakai, na min theng kathangvah in mi vangpha kahiuve ti kahe jal un jong kakipah uvin ahive. Pathen lungset tah in tun tah phat a kathilbol u hi aloupina hi mihem pao in seijou tahih jongle, amu hon jong alunggel ngaitona hoa sumil thei louva, agel jing thei uva, hichea kona thudih le thuloupi asung lama mihem, vannoi leiset mihem chihna le themnan amu phah louva, thilpha huhhingna kipana thupha kiphum hi mihon jong ahin mu thei uva. Pathen, hitia chu tahsa le lhagao a keiho dinga jong masotna ahung hi a, kamo bol jeng hilouva, kahin hiche kipana thupha, tonsot hin thupha, sa, keihon kamu uva kakihop jal bang uva hi, nangho a jong hopjal a um theina ding tia seipeh thei ding le, tunia kathilbol u hi, hiche lai mun hoa jong hi Pakai kaseipeh uva, keiho mi leiset mite mu thei lou, kamu uva kakipah uva katao nom banga hi, amahon jong ahin mu uva akipah uva aloupi hetdoh theina dingin, nangin tun tah phat a hiche lai muna kathilbol u hi phattheiboh in lang, mi jouse lungsung ngaitona Pakai, nangin thusei in lang hetchan ding a kahung tauve ahi. Program kahin mat peh diu hije, kalhung kal teuva la thu le la la bol ding ho jouse jong hi Pakai. Kipana thuphan vannoi losah hen. Hallelujah, amen. Veng sei kit ute. Hallelujah, amen. Tuhin gari tolpan in heipeh uvin tin, eiho makai kit uvin katin, hitia chu kijot kit hung hi. dinga Upa H Haolai, gari a kon hung kum in tin, Pa Ngol. Lapu hon, O loupi pen, Hallelujah ti chu houin a, nana pat diu hin tin, tua hin Christa houbung thenga, houbung papun ei lamkai uvin tin, meisel ho chu, chulai veilang la chu, i ngah jeng diu tam na. I lut uva kon le vahchoi la i sah diu, touna ho chu side na bol uvo, houin sung chu, koima tou lou ding ahi, touna kiphel diu ahi. Meisel jong chu man kit ding na um jeh in, nungset ten volunteer ho chun Christa houbunga pate fellow chun eina vetpeh leu kipa um inte.